Aytma d yessma, merḥba bikum, berrkat daɣ did-neɣ tiklit yaḍnin ɣ uɣawas-nnun Tifawt. Tifawt lli ɣ nsawal ar nessisfiw limurat lli sxuṣṣanin s ddin d liman. Rad daɣ did-neɣ yili gma-tneɣ Anir. Merḥba sik a gma-tneɣ Anir. Tanemmirt, tanemmirt a gma-tneɣ Sifaw. Ur ta nbdi, nra gik a gma-tneɣ Anir a ɣ-tbarkt, teẓẓalt-aɣ f tseddit n ɣass-a. Tanemmirt, ya, mayna d-izwaren. Sidi Ṛebbi, nucka-d daɣ dark, acku kiyyin a yennan lweqt-nna teḥtajam kra n tɣawsa tackim darid, kiyyin a yennan sduqrat lbabat ira yawen urẓmeɣ, mayna f dark nucka Sidi Ṛebbi, nḍalb-ak Ṛṛuḥ-nnek ittyuqeddasen, ad did-neɣ yili, iɛawen-aɣ ya Ṛebbi ɣ tudert-nneɣ. Neḥtaǧ dima bac ayg walli ra ɣ-igud bac ad nesker dima s lxaṭer-nnek, nesker s lmaci'a-nnek a Sidi Ṛebbi, maca aylli nra nekknin, wala aylli ɣa neswingim, walakin aylli trid kiyyi. Ɛawen-aɣ bac dima nɣelb f ccahawat-nneɣ, f lxaṭaya-nneɣ, f gar iswingimen. Ajj-aɣ a Sidi Ṛebbi dima nesker s ɣemkelli trid ay Ilahna. Ɛawen a Sidi Ṛebbi kulci aytmatneɣ inna ɣ llan. Ya Ṛebb tɛawent ula tamazirt-nneɣ, ya Ṛebb tefkt-as lehna d sslamt. Dark ntcekkar acku kiyyin a Sidi Ṛebbi tgit Lilah igan ṣaliḥ, Lilah lli yessefliden, tgit Lilah ḥaqiqi ya Ṛebb. Numen srek, d mayna f ak nṭalab a ɣ-tbarkt lḥelqa-yad, ssisfiwt-aɣ a Sidi Ṛebbi, tɛawent-aɣ bac tifawt-nnek ad tezzigiz. Ad ak-yili lmajed s isem n Lmasiḥ. Amin. Amin. Gma-tneɣ Anir, nnam-as-d Lektab Lmuqeddas neɣ d Lmasiḥ ifka-yaɣ snat lewṣiyat, ad tent ur nezray. Iyyih. Gant-tent lmeɛmudiya d imensi yeggran. Iyyih. Ɣ tseddit lli yezrin, nsawel f imensi yeggran. Imensi yeggran, nnam-as-d iga yat ɣ lfara'iḍ. Iyyih. D ar ittyuskir tizi nna isḥussa bnadem is ixaṣṣa ad d-ikti aylli isker neɣ d lɛamal lxalaṣi lli isker Siditna Lmasiḥ ɣ yiggi n ṣṣalib. D lɛaca ṛṛebbani ar ittili ɣ tamunt, ar ittyuskir ger midden. D ig ḥetta lɛibada, yeɛni. Iyyih, ig ḥetta lɛibada. Iga-t lemselt ittyuqeddasen. Kra n yan ur igin amumen, neɣ d kra n yan ur issen aylli-s, Lahammiya-ns. Lahammiya-ns, is ar itnejjas lɛamal-nn. Iyyih. Nsawel f ccuruṭ, is mac ɣilad nra nissan manik as ittyuskir. Nsers niri ad sul nteɛmeq uggar, afad ad nessen beḍḍebt imensi-ad iggran neɣ d lɛaca ṛṛebbani, mamenk i tga. Iyyih, a gma. Yeɛni, ɣemkelli neẓra, yeɛni, mas-d ɣ imensi n Ṛebbi, ɣemkelli s necreḥ alli gis ittilin, mas-d ar gis ittili uɣrum, d ar gis ittili lkas, lkas-ad ḥetta netta ar sul fell-as nsawel beḍḍebt ma ittilin ɣ lkas-an, walakin iɣ imken bac ad nɛawen ḥetta aytmatneɣ la ɣ-ittannayen imennayen ad ẓrin mamenk as ittmaras ma neɣ d manik as ad lli ittkewwen ɣ isizwur kulci, mamenk as i'esses Lmasiḥ imensi-ad, imken ad netferrej ɣ lvidyu-ad la ɣ-ittecraḥen, yeɛni imensi n Ṛebbi lli isker Siditneɣ Lmasiḥ d imeḥḍaren-nnes. Ukan ɣ akud ad nwerrid bac ad nweḍḍeḥ lfikra-ad uggar. Ar nit cettan, yasi-d Yasuɛ aɣrum, ickeṛ fell-as Ṛebbi, ibḍu-t, ifk-t i yimeḥḍaren-nnes, inna-yasen: Amẓat, ccat, ɣwad ay igan ddat-inu. Yasi-d lkas, ickeṛ fell-as, ifk-asen-t, inna-yasen: Suyat-n kullu gis, acku ɣwid ay igan idammen-inu lli ganin win lɛahd ljdid, idammen lli ra inɣel f ssibt n igigan d medden f ad ttɣefren ddnub-nsen. Ar awen-ttiniɣ, ɣ men ɣilad, ur ra sul suɣ ɣ lɣellet n waḍil, ar ɣ ass-an lliɣ ra didun suɣ tin ljdid ɣ tgeldit n Baba. Ar tzerriren ar ttalɣen Ṛebbi, ḥemden-as, ffɣen-d s uwrir n tazziyin. Neẓra lvidyu-ad. Fiɛlan, ṭṭaqs-ad ar iyi-tbayan zud iɣ gis llan kra n rrumuz. Rrumuz-an ra ten-nissan a gma-tneɣ Anir. Yyih a gma, rrumuz lli llan ɣ ɣin llant gis snat tɣawsiwin, xt lli izwaren iga-tt uɣrum. Aɣrum-ad ar ittermaz i mit? I ddat n Lmasiḥ. Yeɛni ddat n Lmasiḥ lli ittuyefkan ɣ iggi n ṣṣalib. Fa lweqt lli nnawel aɣrum-an ar nketti ddat-an lli fell-aɣ ifka. Lli ifka f kulci amaḍal, lli ifka f kulci midden. Wis sin, ɣid iga-t lkas. Yeɛni lkas-ad, lweqt lli tennawel netta alli gis illan, yeɛni ar aɣ-d-issektay idammen n Lmasiḥ, lli fell-aɣ iffi netta, lli iffi ɣ iggi n ṣṣalib men ajel ddnub-nneɣ, acku ɣemkelli s nenna, yeɛni lweqt lli nsawel f gras lɛalaqa-nnes gras d Ɛid Lfiṣḥ neɣ d Ɛid Nnja. Ɣemkelli iga Lɛid Lfiṣḥ i ukettay n ccɛeb-nnes, n ccɛeb n Ṛebbi, lweqt lli ten-id-ifukka akked neɣ lɛahd n lfaraɛina neɣ d lɛahd n Musa, ɣ dar, lweqt lli gan ismgan ɣ dar Lmiṣriyin. As iga lɛaca ṛṛebbani netta yan rremz lli isker Siditneɣ Lmasiḥ men ajel midden kulci bac ad ten-id-ifukku. Yeɛni ifka ddat-nnes lli gan, lli neẓra aɣrum ar as-ittermaz, ifka idammen-nnes lli neẓra lkas lweqt lli tennawel, netta lweqt lli nsuɣ lkas-an ar nketti idammen d warfufen lli ifka Lmasiḥ ɣ iggi n ṣṣalib, neɣ d lli arfufen lli izrin f Siditneɣ Yasuɛ Lmasiḥ ɣ iggi n ṣṣalib. Neẓra aɣrum ibayen, ar t-nettannay. Ih. Lkas-an ma gis illan? Is d idammen n Lmasiḥ ay llan ɣ lkas-an? Aseqsi yessewhem bezzaf. Uhu a gma, ḥaca, nekkni ur ngi maṣṣaṣ ddima lli s-ttinin, yeɛni ad nessa idammen, ḥaca. Walakin lkas, yeɛni, gis tili kra n lḥaǧa lli ka ɣ llun-nnes ay ɣ-tessikti idammen. Yeɛni, yemken matalan gis ili lɛaṣir n ṛṛemman, yemken gis ili lɛaṣir n waḍil, yemken gis ili litcin, matalan. Neɣ d ḥetta yemken, matalan, aman, nzayd-asen imikk n ssiru. Ih, amma ini-yi ma yellan ɣ lkas-an lli ɣ swan imḥḍaren tizi-yan. Ih, a gma, bnisba lkas-an, ɣilad illi ibayen aseqsi-ad-nnek, yeɛni trid bac nit fiɛlan ay ɣ-n-tessuqɛet, walakin maci muckil, yeɛni nekkni lektab, bima anna lkalima n Ṛebbi tbayen, d ixṣi ɣ neg umana bac ad nesweḍḍeḥ. Lektab ar k-ittini, yeɛni lweqt lli ɣ nawel mayan, yeɛni illa gis lxamr. Yeɛni is iga lxamr, yeɛni is iga matalan lxamr lli ttajjan bnadem bac ay isikkir neɣ d mayan, ɣid llan daɣ fell-as, yeɛni, larac ur nḥaḍer lweqt-an ad nessen beḍḍabt ma iga, walakin ad nwerri, yeɛni ḥetta fi ḥalat iɣ iga lxamr, acku ɣilad llant lkanayes lli ssanin matalan ɣ lkas ar gis ssant imikk n lxamr. Yeɛni lkas imeẓẓin ɣ lɛaca ṛṛebbani, tkit matalan ɣ ccher. Ar gis ssan uneckad n lxamr imikk, ɣ tiyita lkas tmeẓẓik. Fa mayad ma iga, iga ɣir bac ad skren ddikriyen, ad d-ktin, yeɛni lahammiya ɣid ur tigi mayan beḍḍabt, yeɛni ur tigi la aɣrum-an, ula iga-t lli llan ɣ lkas, ahammiya ɣid tga-t lɛibada-yan d ukettay lli s ara d-tektit mayan. Imma ḥetta lqaḍiya n lxamr bac, yeɛni ma id-yeqder iɣ yawi si lmewḍuɛ fiɛlan, is d lxamr, is d imasiḥiyen is a ssan lxamr, is d lxamr is iga lḥram ɣ lmasiḥiya neɣ d uhu. Ɣin ad t-nacḥ kra n tseddit yaḍnin. Ih. Ra fell-as nsawel kra n lweqt yaḍn. Ra fell-as nsawel, walakin ɣir riɣ nekki bac acku yeqder matalan akka fk ɣir yan ttewḍiḥ meẓẓin ɣ nnuqṭa-ya, ukan ɣ akud ad nkemmel f lmewḍuɛat. Bnisba n lxamr, yeɛni ɣ liman lmasiḥi, yeɛni awwalan beɛda ur gis telli kra n tɣawsa tga leḥlal wala leḥram, yeɛni ur yemkin akken ɣ lkas ad iga leḥram neɣ ad iga leḥlal. Yeɛni s ttaɛbir yaḍnin, tiɣawsiwin kulci ḥellant, abla manakk ar lweqt lli k-ḍerrant. Lweqt lli ḍerrant ṣṣeḥt-nnek. Yeɛni, tifiyi, iɣ a gis tcetta tessiwt gis, tḍerruk, hati tḥerrem. Maci tifiyi-nni iḥerrem, walakin lweqt lli gis tessiwt. Yeɛni, lfiɛl lli ra k-yajj nnatija. Nnatija, lfiɛl lli ra k-yesselkem i nnatija-yan, ay gan lxaṭiya lqatila, mayan as ixeṣṣa Acku ɣin ḥaqqan a ɣ-nturri s yat lḥaǧt lli igan annahu inna-yak ar ak-ittini lektab mas ddat-nneɣ tga haykal Ṛṛuḥ Lqudus. Iyyih, da ar ak-ittini lhaykal Ṛṛuḥ Lqudus, da ar ak-ittini, yeɛni, ɛiwaḍ ad tgim sikirin s lxamr, yeɛni, gat ɛemrat s Ṛṛuḥ Lqudus. Yeɛni, ma d ad lli igan, yeɛni, ɣid bac ad nini, yeɛni, ssukr ɣ lmasiḥiyya ibayen ɣ lektab, ar ak-ittini, yeɛni, ssikir, yeɛni, neɣ d ssikir la yarrit lmalakut, neɣ d ar ak-ittini, ولا تسكروا بالخمر الذي فيه الخلاعة, yeɛni, ɣ Afasus, yeɛni, ɣid ar aɣ-immal mas d fiɛlan izd lmasiḥiyya, iz isga waḍḥa ɣ mayad, yeɛni ssukr ur ixṣa yili. Tgit amumen, yeɛni ur ixṣa ka tessater kud nna teskert. Walakin, is imken ar nda nṭṭaf laya ar ak-ittini matalan Bulus, lweqt lli ittenṣaḥ, yiwi s Timutawus, yiwi s ṛṛuḥ zeɛma, acku Timutawus netta igan yan lli yettkellfen s lkanisa ɣ akudan, yeɛni igan ɣ imeḥḍar n Bulus ṛṛasul, ifka-yas nnaṣiḥa, Timutawus ar lli ittemriḍ ɣ akudan, dars lmuckil ɣ lmaɛida, fa yara-yas, inna-yas ɣilad a Timutawus, ɣilad, yeɛni, ixṣa-k ad dik tessat imik lxamr من أجل معدتك. Ya. Fa idan ɣid ɣemkelli s nenna lmasiḥi ur gis telli tɣawsa yetḥella wala tɣawsa yetḥerm, illa gis ay taɣawsa ur k-tḍerri, hati tḥella. Ay taɣawsa tḍerrak, hati tḥerm. Yeɛni, ɣir ma, acku ɛlac, yeɛni, maci s lmumarasat-an, neɣ s leḥlal d leḥram, masalan, newwet nekkni tageldit n Ṛebbi, neɣ d as ra neftu s igenwan, walakin ma s ra neftu s igenwan s nneɛmt, acku ma d as tmeyyiz liman n lmasiḥi nniɛma. Ma igan nniɛma, iy, ma igan nniɛma, أن تنال شيء لا تستحقه. Yeɛni, ma d igan yat nniɛma. Fa ma yenna fenna nekkni yemken bnadem ra isu imik matalan, walakin ur fell-as isayṭer. Acku tessent ɣir matalan kra n lḥaǧa tsayṭer fell-ak ar k-ttajja ar kud nna tgit lɛabid-nnes. Yeɛni matalan, لنفترض, temyart ad tessat Pepsi, neɣ d Coca. As tebda tessat yawmiyan, neɣ d ɣ lmakla ixṣa ad tebda tḥaḍer. Akudan xta tḥerm, ɛlac? Acku tsayṭer fell-ak. Yeɛni ur yemken ad tectirem belli gis tella matalan lmunaḍayat. Fa, yeɛni, d lmunaḍayat matalan tḍerra dars rubbama laḍrar iqder ad nini uggar lxamr, ɛla ḥsab mecka gis tessat, lkimya lli gis tessat. Idan ɣir nnuqṭa i das ixṣa ad nṣewḍeḥ bi annahu mas lmasiḥiyya tga waḍḥa ɣ ljiht n ssukr, yeɛni mamnuɛ ka amumen, ḥetta lweqt lli neẓra ɣ lmeɛmudiyya, ccuruṭ lli ttilin f unebdad n lkanisa, neɣ d walli ra iɛemmed, neɣ d walli yettkellfen, hati ur ixṣa ad ig mudmin ɛla lxamr. Ḥetta lidman, yeɛni lweqt lli yessa yawmiyan, yawmiyan, ɣalaṭ. Yeɛni acku wadi isayṭer f lḥayat-nnek, isayṭer f, ur ak-ittajja bac ad teskert, yeɛni ad teskert kra n tɣawsa yaḍnin labedda-nnes. Fa ma d igan as ixṣa ad t-nefhem, yeɛni mas d Sidi Ṛebbi s ar ifka lḥurriya, amkelli s t-ifka i Adam ad lliɣ lǧent, walakin ur ixṣa ad nessaɣel lḥurriya s lkuntra. Nwerri s lkasan, fa lkas, amkelli s nenna llant lkanais ar gis tteggant imik lxamr, llant lkanais ar gis tteggant lxamr, walakin ur gis telli lxamira lli yettekkaren, ur gis telli lalkul, lkuḥul. Ilin lkanais ar steɛmalent ɣir ssiru, ilint ar steɛmalent ɣir lɛaṣir uwaḍi. Aman, tgit-asen ssiru. Ya, neɣ d lɛaṣir n ṛṛemman, fa ur igi biddaṛura, yeɛni, acku illa yemken ma dder illa mawqif ur akk ixṣa yemḍi lxamr, hati la daɛi bac isker mayan. Yeɛni, la daɛi. S ttaɛbir yaḍnin, acku illa ma k-ittinin, wa ur yemken ad tged ssikkir, abla ɣad lli tebdit s imik kan. Walakin, matalan, ur bedda iṣḥa tẓdart ad tebdut s imik, walakin ad tɣamat. Walakin kart nṣaḥ, bnadem lli ur ibdin ya déjà s imik, yufa-d ur ibdu. Acku bima anna illa liḥtimal ra yebdu akudan d mayan, yeɛni, laḍrar-nnes ugar n lfawaid-nnes, fa yufaḍḍal akk an ur iqerreb taɣawsa-ya d lxamr. Walakin, yeɛni, ɣwanda ur ixṣṣa-t, matalan, yetteḥkam neɣ d da yesmuqul s yat nneḍra silbiya s ccexṣ lli ur igan mudmin, walakin, matalan, iqder inawel ɣir imik kan, ɣir teklit. Fa ɣid as ixṣṣa ad t-naf, acku ur yemken ad k-nniɣ ɣilad kiyyi, bima anna ur ṭṭelqt abla ɣ tahelt, ur ixṣṣa sul tahelt. Ma yemkenc, yeɛni, liḥtimal n ṭṭalaq ar ittili zeɛma ɣ tahelt, walakin la yeɛni zzi ɣ tahelt is ra ṭṭelq. Tlakem lfikra-nnek a gma-tneɣ. Tanemmirt. Afella wawal, ay lli llan ɣ lkasan, ar ittermaẓ idammen n Lmasiḥ. Iyyih, lli ifka g ṣṣalib. Aɣrum-an lli ra tect ar ittermaẓ i ddat n Lmasiḥ. Iga akettay. Iyyih. Lɛamal n ṣṣalib n Lmasiḥ ɣ iggi n ṣṣalib. Iyyih, iyyih. Ɣilad a gma-tneɣ Anir, riɣ gik ay ɣ-tefkat lxulaṣa i lḥelqa-yad neɣ d lmawḍuɛ-ad, afad imannayen ɛezzanin ad fehmen kullu tiseggiw lli mi nṭerreq ɣ lmawḍuɛ n ɣassa. Iyyih, tanemmirt a gma Sifawi. Ɣilad imannayen ɛezzanin, ɣilli kulci ssuhman, wa huwa mas ddaɣ liman lmasiḥi. Acku nekkni lhadaf-nneɣ iga-t dima ad nessisfi wa imumen s aylli sumen, d ɛlac lliɣ s sumen. Fa nekkni ka imumen s Lmasiḥ, yeɛni llant gis snat tɣawsiwin ssuhmant bezzaf, xet lli zwar nenna tga lfariḍa lli zwar lmeɛmudiya, tis snat iga-tt imensi n Ṛebbi, d ɛlac lliɣ ssuhmant, acku gant yat lewṣit lli yefka Siditneɣ Lmasiḥ i imeḥḍaren-nnes, yefka-aɣ lewṣayat ta nekkni bac ad tt-nesker. Ɣ lɛaca ṛṛebbani ɣ mkelli f nsawel, yeɛni iga yat tmatart lli s ad nketti aylli yesker Siditneɣ Yasuɛ Lmasiḥ ɣ iggi n ṣṣalib, lweqt lli yefka ddat-nnes, d lkas-an lli ɣ neswa ra aɣ-d-yessekti idammen, d ixeṣṣa walli ra inawel mayad fiɛlan ay yezwar amumen, d lweqt d qbel ay inawel mayad yeqder, yeɛni qbel ay isuɣ lkas-an wala qbel ay icc ɣ uɣrum-an, ixeṣṣa ad iqerr s ddnub-nnes, yeɛtaref, yextaber agayu-nnes is fiɛlan is yestahel mayan neɣ d uhu. Nsawel ḥetta nini mas d lɛaca-yad ṛṛebbani, imensi n Ṛebbi, s ay ittuskir ɣ lmejmuɛa n imumnen, acku tamunt ccaraka tga yat tɣawsa yestuhemman bezzaf ɣ liman lmasiḥi, fa ɣin, yeɛni, mayad iga yan ccerṭ lasasi, yeɛni, bac ad teskaren imumnen, ula ḥetta nsawel f lmukewwinat lli llan ɣ mayan, nenna mayad is iga ɣir kra n rrumuz. Tili yat tɣawsa yaḍn riɣ as tt-nzayed, wa huwa mas d Lmasiḥ, ɣ laya-yad beḍḍabt, ɣ laya-yad, ixeṣṣa as nsfeld, yeɛni, ukan men beɛd nsweḍḍeḥ-tt. Acku dar Siditneɣ a ɣ-d-umẓeɣ aylli awen-fkiɣ. Attigan d is d-yusi Siditneɣ Yasuɛ kra n uɣrum ɣ yiḍ lli ɣ ittyamaẓ, icker fell-as, ibḍu-t, inna-yasen: Amẓat ccat, ɣwad ay igan ddat-inu lli fell-awen i medden. Skarat mayad a yi-d-sers tiktayem. Ma izri imensi, yasi-d ilemma lkas, inna-yasen: Lkas-ad ay igan lɛahd ljdid lli illan s idammen-inu. Skarat mayad kuni ɣ teswam a yi-d-sers tiktayem. Acku kuni ɣ teccam aɣrum-ad tsum ɣ lkas-ad, ar takkam tuggay s immut Siditneɣ ar kiɣ d-yiwrri. Laya-yad ar nttafa mas d Lmasiḥ is aɣ-iḥeddid, yeɛni, man akk as ixeṣṣa neḥbes ɣ lmumarasa-yad. Yeɛni, nenna lmeɛmudiya tuskar yat tikkelt, lɛaca ṛṛebbani tuskar bistimrar, ur ittuḥeddad i ssimana, yat tikkelt ɣ ssimana, neɣ d yat tikkelt ɣ ccher, walakin laya ra tsewḍḍeḥ is ixeṣṣa nesker mayad ar man akk, ar kulna d-yucka Siditneɣ Yasuɛ Lmasiḥ. Fa idan ay aytma d yessetma ar ntmenna ad tawim tifawt ɣ lmewḍuɛ-ad lli f nsawel attigan d imensi n Ṛebbi, d ar ntmenna ad njaweb i iseqsiten-nnun, d lweqt lli tella kra n tɣawsa ur twaḍeḥ, neɣ d ur as-ncar, ad ur nettu dima mas d lxariṭa-nneɣ is tga lektab ittuqeddasen. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Tanemmirt-nnek a gma-tneɣ Anir. Tella yat laya, ra is nsella afad ayenna nnefl, neɣ d tasga-nna nnefl ɣ lmewḍuɛ-ad ur as-nṭerreq, hati ra neg isaffen isneflulen ɣ laya-yad. Ar srun sawaleɣ zund ayt leɛqel. Ḥekmat kunnini f aylli ttiniɣ. Max lkas lli f a ntcekkar Ṛebbi, ur d ay iga d tmatart n is ncerk idammen n Lmasiḥ? Ula aɣrum lli naṭṭa is d ur d ay iga d tmatart n is ncerk ddat n Lmasiḥ? Han meqqar neggut yat ddat a nga, acku yan uɣrum ay illan, nekkni kullu yax necrek aɣrum-an. Ẓrat ayt Isṛayil ɣ ddat. Max willi gisen ccanin ɣ tɣersiw ur mcaraken mayan d Ṛebbi n umeɣris? Ma s za ra d-iniɣ, is iga ṣṣanam kra, neɣ d is tga tɣersi n ṣṣanam kra? Uhuy, walayenni aylli mi qqersen legnus ar as-qqersen i ccayaṭin, ur d i Ṛebbi. Nekki ur giwen riɣ ad tcerkem d ccayaṭin. Ur teẓḍarem ad tessam ɣ lkas n Siditneɣ d lkas n ccayaṭin. Ur teẓḍarem ad tedrum ɣ lmerfeɛ n Siditneɣ d win cciṭan. Imannayen ɛezzanin, ad nmuqar-nneɣ tiklit yaḍnin, ɣ lḥelqa yaḍnin, d lmewḍuɛ yaḍnin, ɣ uɣawas-nnun Tifawt.